Special Liam Uí Mhaonlaí Sbleach lia Mean seo nish sa spidéal I Gunamara Fechat amach ar Chun na Gaillimhe Seo Studio Cuan So taringi isteach óna farigi ard agus gau a bhoscan Cheoil as seo go ceann nuairchaig go le. We're géad fáilt isteach inis Wy Cuan an Cheoil.
Hó, a cháirde tá muid an seo sa spidéal cúd an cheoil agus tá anás orm Ciarán Ó Maonaigh agus Seán Óg Graham áil tú isteach sa Cuan sa stúdio. Séna muid cúpla páirt eile ar a leabhar muide. An chiad cin an tainimetar a dtír honil, taine bhí John Doherty ná The Cat That Kittled in Jamie's Wig. Agus an darna cin hin Tommy Peoples agus South of the Grampians an Cheoil ar so. Yes, Ilad. Garmaiad. Inistum a Ciarán, cadastit. Is as gydor neiltart hir honil dúsa as teila a bhí sete yn sycholter gaela. Bhúil mé le a hanahar i 1993 bhí mé héanas na flowers a denna gig agus bhí sé siúd sa bhar agus chuir sé héana naithne gom. Agus bhí cúpla pentagon le chéile agus bhí mé rá leis agus leom héin cá mé maithar héin a bhré suas an seo le buaile leis a bhar seo agus níor heasta bfuim an gigi anamh mar bhí mé a ggóúidir úsala agus éasca freisin, you know. Yeah. So sin é a hanahar Francie. Ba sin an sort croc an sort an tobar culture ó mahiúsa. Mehars móhair garad agus an
agus garad mac le Francí agus dearthar le Mairead agus Anna. Nuair a bhí mar se trína ceir a bliana d'aois, bhí mo wathir tin, bhí tinne swór ar í lena bhí brain hemorrhage aquí, agus bhí sí san áharlan masiste a trína ceir a bliana. Rud a deag gur tógu mar se sart le na háma, níos móna le na háma beidir le methar mhór sa mo wathir mhór. Agus wascail ma a hanhádín le trompa réidir na Gaeltart ar siúil an síheistena. Agus bhí sin ar siúil. Gydí gan núnú, cynnig go breile dearú a hart le réidir na Gaeltarta ag am at leir tróna na dearún tróna agus tá cymni go sin an seis Daimhin chuimhne tágat, bhí agus cymni galanta le Francí na bhí samór agus a sport agus an pel gaela na ba peladar idir chundé a tre goróis in sna dahéidí marm na a bhí se maithí gimar pela so bhí sim allhór a go man sin agus féin a gálig chluhí pela leis agus bhí se múnú nedil dú agus bhí ma séitis stíhinn sin cén aró bhí sin goméin me idlear bhí sin stíhinn am cén nachnearna man léim hór har a chlí le bheithim ceoltar goró ma beidir ceir a blian na déag a bhí se sort ach hiig tú hiig ma gur seo bhí nende na bhí ma trí ceir a blian na déis bhí sa gom gurún chrac in sna sesiún agus in gur síl an seo síl a cabh agus bhín síl sin de friúil don na daine eile bhí háartar am an gídóir bhín síl seo betir scaite má agus bhín mothú sin agam a gcónaí gur mar rubug scaite má. Well, déitimiid leir a hilin nó déitimiid pí eile ceolaíanamh cad a bheas? Hin leat. Gur muid a fear seán láine? Chur Seán Óg Graham. Tí réit a teáin? Fáilte rót. Is réine tú pí a dúin? Pí a gan anam.
Seán Óg Graham an sin gur míle agat as ochta is sin a roint ling. Ní cuiine an céadú go bhfuil mid le chéile. Bhí tú óg go maith agus... Tá cymni gom tú a ceol le mhaithir mhór as bfuil fearste Agnes Kennedy. Tú hain agus Agnes agus Mark Kelly háart ar piano hís den nást an gcuidóir. Ag socrid beidir. Beidir socrid, Frankie? Seans. Beidir... Gach seans. Beidir cindan na chead scalta ha givri. Yeah. Harla gan bhfuil na é sin. Yeah. Blian in ig beidir. So nahas a trí nahas a cear háart ar sin. Déring ar sin a headhar gur cas. Tá cynnium parties a bheith an na kosher tí a bheith an háart van am sin chomai. Yeah. Agus... Bíine timppel agus... Yeah. Mehel daoine a ggóla ar chéile ar bhí daoine tin agus daoine géalú agus... Se. Is daoine sa millí sin casú arm den chéad. Yeah, well, sin fragra. I mean, nach ionintach an rud é tagann sé chun cuine dom nar aim den na bás go dagan gachta na timppel agus mars ceoltóir agus leiach ceoil atá an go dagan na ceoltóirí agus go neantar ceol agus go gatar. Well, bhí féile a bhí an. Tá léis sa cheol tá féim na sa cheol in na hamanna sin chomai agus go dtí glat irí cailte sa cheol go dtí leis na móthúhain háart amá fríide cheol ar díra tú a hógal an cían a hógal bhuiidir ar gáig gint tá rud a gint sin. Ó, tá. Jean na gael bheas jean muid a gearta. Na recinn tú mar a dhéann sin thar leara ná an éite nachhfuil cho fada sin thar leara. Tan páirt sin tá mi déanú sin go maiid coinead leis. Oh, yeah. Nach ionintach gur hála nach mór féile agus an sin an blian dar géan thosaigh an féile go blian túil. Just chun nádúrtha sin. Well, sin é, like, ma bhaithir Ann Kennedy is Jenniferí le Frankie Kennedy. Ma éair Ciara Ó Maonaigh sós Gerhar le mar réad. Agus so bhí dlúhainte gomsa lei sin an banna altan fríd sin. Na, cymni gomsa mar réad agus Frankie le LPs, tapes, CDs, a hanod spreite mahar a leabaí agus cursus posterí le hé gigs agus altan a foes. Cuidan scéal. Tá cymni gomar sin, tá cymni gomar Frankie clartú hísan sa chamra for tríwarach lig a han le gur sé le héisíre was a Ciarán cé grocóniarú in Maonaigh agus gur sé de túral ag an amsin. Tá cymni gomar clartú. Bhí mar réad fásta bhí sí clartú go chuidhór agus bheith Francí chur fáclíonn na aistrú hain le chéile agus bhí altan beidir a clartú is dtí sa chest. Tá cymni go mar sin le gitarlús an sin for Frankie bheas agus bhí sé géalú a fá seall rih sin a hen sin scoilléimhrí Frankie Kennedy mar a bhí sin me éair a thóg sinnar hen lena agrú ón túbstí da seaartaní da Frankie bheasa. So bhí sin a tarlú is dtí hín teas so gunne. So hín fón so gunne hín idirlín nua fuarú riúhar hí sin le tarlú gagrú gigs agus gagrún deir a seaartaine an chead bhéanagus an sin an seaartaine bhí an ó sin na leith. Tá hála sin legus dtí hín teas so gunne fé Jim Leanna agus an sin hála se tústí dan teilar fa fiche blian agus bhí sin na dlú fáirt dús a géirí níos. So tháinig me a an taú den rud a bhíon session, den a rud a bhíon gigs, den a rud a bhíon cardline, den ceol, bhín music industry sort mar fáirt ar teile. So ní hamháin gur an na faoin ach gur an struchtúr sin bhí tú fear ar chuileród. Agus tú á úsáid in éisiad a héal. Sin an University of Life a bhí gom sa sáile le ón te. Bhín tá maharm agus bhí methir garage on tá maithí ag sin agus tomantan ina le agus an sin bhí maiceal óhiú mar réad agus sin mar réad agus Dermot agus Altan bhí siad sin tomant Altan mar grúpa bhí deanú go fíorhaithin sin ag an nám cearna so me feiceal sin ag fásta agus ón tíbastí. So bhín tá maharm óhiú
an tógáil fuairma Yeah. agus bhí bontig ceol leis an le agus bhí sagum nar a bhí me galachal na hálaiste gur go bailla clia bhí me galachal mar gur sin an ecarún crack agus na session cos bhí me cloint na scéalta le faoin ferryman agus harcourt agus le teart na bhála bhí na scéalta se mas geirí vention mas ní bhín chálaiste na leisceal le fáiliste hansa Sin é, agus sin mar atá annach chuide ná. Mar le eisceacht nuair a bhíon múnteir más a choláiste béidir gur féidir rá, oké, tá sé sin é fágúil men seo, ach an rudí hárlaíonn timppel ar an gláiste ná an stifa a rihin leat. Múnan se tú, Is me sé Liam Uí Mhaonlaí tá muid an seo gún an Cheoil, tá Ciarán Ó Maonaigh agus Seán Óg Graham liom an nocht.
gur mágah mar na limnaí an sin, Ciarán Ó Maonaigh, Seán Óg Graham agus me héin Liam Uí Mhaonlaí an seo a gcóin an Cheoil. Cad eile, nes cad níana mit? Last rialanna. Rialanna ó fidlearí ar ó tionchar allmhór acu arm. Yeah. An chiad cin Miss Patterson's slippers an darna cin Brogan's Ferry a chum Tommy Peoples agus an cin dearna de high fiddle rial cin a chum maraid ní winni. Maraid agus an sin. Yeah. Cin a chum maraid go dearú, Agus Tommy Peoples, ar bhfuil tú leis, ar hain tú leis? Yeah, Tommy Peoples, bín tau maharm gur casú arm go leorhhuiirnta, Bhóg sean na bhála síla mas Boston, ghaibhíle sa trí, chai se seart náir bliantaí hallin sin agus chuala má coppla uair a bheith sin agus casú arma, nar bhí má 50-60 ach sin ar bhóg sean na bhála, bhí me sé sort a muhín sin mar fidlear tugu. Bhín tau maharm bronú gradam Cheoil dar TG Cairneal dulagum bheith caintear bronú Cheoil tar ág hart fan am sin arm agus bhí sé sin é bog an bhála. So curú an bharteagain ar coppla stáite mar go hálinn. Mar fidlear sort
the Prince of Fiddlers agus the young up and coming young An Turk. lún le chéile, Cíneál rud agus bhín tau maharm bhí se gáanta le just bhí se go málam agus tá cynnig gom gig bhhain roin mid Airfield House in Dúndroma. Roin mid two-hander just ma hain agus a hain agus ní sa gom sa cigéndá ar a an gig seo agus they're bhfuil sure they're thinking you'll play 3 sets and Tommy plays 3 sets and you may collaborate on one. So they're Tommy, yeah, sure we'll do 3 sets. I was like, and then Darnell, Rod Cairn so for my Jesh Shinim leis agus bhí could tune together get all this bhí me se castle leannálaigh. Bhí se chó máil agus for me Jeshin in the Asian tafod le heile bhí couple Claire television go nearna mid trína ceir Claire television agus an sin bhí plé gom leis na a bhí sé malécha dhéanúir bhí me se gobar le Philip King agus Noel O'Connor sníomh ní bhuilig an am agus is me se bhí mar sort príú contact le Tommy's bhí seis aithniuhaig gom ar hart fan am sin agus chai se chó maithlam. Agus bhí sin na privilege aithniuh go mar agus an sin Seis printíiseach. Seis printíise ach just cinál da sí agus duine gáanta agus just ó hiú ceáil drí ó hiú ceáil agus ó ma hiú sa mar fedlear Technique agus technique but na an fuam a chruthú se ní hína gur an naine cásalas ribh péir bí leog se síos dúsraúr da fuam in idil in éirins tá daoine gur dheartha sí anú ar a haine agus bím sa cas le magpie ar gáid tá PC bug agus túne a go de mu agus mar sin de nach go goide bhí me deangáil leis agus tá tún don na háid a thomse go sinnim agus sílam gur cháir na tún seo a bheith sinnte agus am sin. Bhín tá maharm le garid for my Jesh a brúla Siobhan Peoples agus Conor Caldwell agus chormid Siomh úr le etma leis an Irish Traditional Music Archive chormid Siomh úr in ar Siomh Sacrishan sort response ceáil agus cante margheallar agus falsan art leich chud ceáil Tommy agus tá fí sein agus PC scrífa agus tapanna a rinne se tapanna ceáil a rinne se de Cathal McConnell was an aidir sin agus sort chumid le heile agus tá éhar an de duine bí gur simla fa Tommy Peoples le a henne chur ar an spirit sin. sé agus tá sin an airdin sin agus Chocolate íri cailtas íon sin for couple seartain mas mían. Beidir would you cantar Tommy Peoples beidir gur seo deis le couple tune forma with Tommy a hennim? Please, le tail, Kitty O'Neill's Kitty O'Shea's a bhí a chearní the Iron Man a run a chur Tommy agus da heisbróla ma. She's ma the Iron Man learn the heart of version. Iron Man. Agus Kitty O'Shea's Kitty O'Neill's an anim ceart. Kitty O'Neill is daus ar a bhíon tí an nua aura in hartar 1870s agus tá sharp poirtlis agus is sand dance a bhíon so cai gur bonti gint le gane for a talú agus í bont fuaman agus céman na ma a hóg Tommy an tún seo as ón fepar agus chuir se crú omlan úra agus tá se galanta Kitty O'Neill's agus tá cinna le hainn se ar an cearnín cearna the woman of the house ní é agus ó hála mudjin sa teisio Studio Charlie Lennon seo gur bhhailm go sinneimiid the dance of the honeybees cinna chum Charlie ribh mas ceart agus is cór agus táid an seo Studio Cuan a thosa Charlie agus Cuan an Cheoil agus písa dáchaid the dance of the honeybees.
Luamid Tommy Peoples agus the Heis Brol agus an Iron Man agus net Danny can Kitty O Nielsen agus Woman of the House net gur ol mas yidchin agus gaheri and Woman of the House the Grashin Golchan G I should question Thorncha seal omlan agus the frul agus Ultacht agus more dirt paddy glacken for Tommy it's angular it's in the naughty big agus angular agus a bogu agus Tá sé nós like shaping í beg teachtamach seach san nítar a luimid the Heis Broler and Ciarán sin fast agus tá mar a Harlan chin the Heis Brol round here going le sinnim or tá Seán Óg gal hennim nach bhfuil me Seán Óg hennim ó mín na sír íháin agus caiimid sinna hennim is písatón a chum de hai da is an tanimeter na a tune for Mairead and Anna Níuine agus sílim go 21st den you gin John Dinjacob agus chum de hai an fun seo a tune for Mairead and Anna Níuine. Seán Óg Graham an sin agus Ciarán Ó Maonaigh táid an seo studio Cuan na Gaillimhe sa Spidéal agus táim
Táim just a buint sult mór as a bheith géisteach agus a fearre a géisteach libh denna Cheoil agus a bheith an an cúplapart a hen libh mór ní édomsa. Well, ná tá cuid den chlár ina nenimid sais tugamid tub chomadóireach dar. Níor chola mé an focail go dtí gur thos mé gháilt an glár seo. Agus tub chomadóireacht ná improvisation, just tríla bhaintas písa Cheoil í anamh as an neamhaní mar zero. Beids go leandála muid isteach a fán má hagan fán chun cuimhne roit brahan sé cáhfuil míid. So, yeah. Maroon. Stuma Heilche. A Liam go maidin. An ratu garig o wakatu he mogara no wakatu Finnen agus gevan amra No wakatun tu Bahuras buvil shebla No wakatun Valentine Nuan Roshinda Kali Marathon Agus chanig men do
muid an seo, radio na Gaeltachta ag créile ón chuile minicíocht, Studio Cuan an Cheoil. Tá tú duine scanáin, tú hain in éis agus tá tú léirú chomá. Tháinig sich an cuimhne dom gur mór a ní é bheith ag chur daoine le chéile agus i gcinseach scéal tríd na meán an meán sin. Well, cyfne allmhór do má hod le Franci. Ní deag ní has a sé, mí iad a fór. Rivan saoin, cyfne go hannig tína G mar a bhíon. Ag an am hannig siad ar an éir saoin. Ní has a sé. Yeah, it's cool, no. Agus ar fe mí na sé seart in Eurovision. Bhí sort placeholder an Chaineal a bhí le bheith an sort sting agus bhair beidir bommate agus bhí ceáil síle mar Dónal Lonaí le chéile na rud agin ar nós bhí puibí an beidir paddy cínan ní mám an cinnte an fuaim sin agus bhí se ar lup Féint agus Franci garcar seo bheith not warranty click, but the guys with like leabhar leon na pepa agus bhí seo gas. Be seo mai na mé be seo mai. Was it sort an Bhín mana sin sort is féidir linn tá seo tá rudan ar dúr tarlús tá seo so bhí sin granta go mo lagin fá bliantaí an féidir art gur spás Cheoil a fáscailt an spáist an cruthíart agus an sin nar a chuaime le genú television a genú scanan bín tau maharm gur chuaime le locht an Cheoil genú Cheoil Philip King Noel O'Connor Niamh Ní Mhaoil thug sé dar a bhaith dús mar ladogs mé gáil is deas a cheird sin agus nus tá go leor sraithine de sémolaigh stúra gom le beidir bhín táhairm gobar me chuig chraith de sin a stúrú agus tá coppla scanan fáisna sé deanta áhainenis cin maidir le Hughes le Brenton Gleeson agus gobar cin fáilethir le Dónal Lonaí in éanacht le Noel O'Connor tá stúrún cin sin agus just a buint soltas ní meistil am sad go ceáil a buint leis agus tá cruthíart a buint leis agus gahann sé láh leis a tradiisiún really don't tú a cibé radio na Gaeltachta agus a cibé TG Ceathair nelas an cait a bhain teangaí inis tá sé don agus tá cruthíart atá beá mar dhealarú Fíor hahairta am a héal mar am a héal hain gur ggóil se mar glúfhairt agus ggóil tú massisteas an dé héal sin ó am go chéile. Is mai hionniad. Seo dlúchara do haid Seán Óg Graham agus ní mar an gigs deanta gon le chéile a tá go leor session sinnte gon le chéile. Tá mid le hálisteas studio an gin treifil seaartaní. Agus tá mid le cearní na thuirsís so tá obair deanta teú le déanú agus tá studio ionta a gin near seach West an Portlanón a gan intrama agus tá go leor bín go leor tafad agus ceáil de genres éagsúil a dhéanú dar náithas ceáiltar ionta leis an banna beaga le fad an le tá go leor ceáil deanta geile ilmont ceáiltar eile uaireaníthe agus pop-ceoltóirí agus ceáil eile. Agus inis an Batty band freisin. Banna uirige. An cin na sféir a bhí an réamh. Agus asanmh a pol an sin, I suppose Mícheál Dóna lemithe agus bhí arú gitárí agus cé tan táir a Batty band goir siad an fear a sféir. Insa go deocha lá fáil a sílim agus muide caintear a Batty band.
I mean, tú comadúach mór an? Tú hain? Bagan. Yeah. Bagan. Rud gur chríal má go leor. Agus níor hanig faice gom. Agus an sin carúir. Agus chalom. Nur naró má. Súlis. Mar am chiad dúir gur vegan dú. Chríal má coplúir agus síl nuir tú tríal carbad sin tá deacar. Breithir an téad sin. Wchfuil ma dóna loní reit. So cos le téad, ma tú abla grimmah eilir. Tagan seamach go néidir leat. Níos sin tríthe ag go néidir lom, really. Tá cynnig gom roiin mar rud fear bhfuil bont mhór le seo na dara mac an iomara. Agus bhín táhar am hain agus léir alíontarí gailtarta eile gur ó bonte goin le rudar a thug siad aisling córa ceiste agus sort freiar gailtarta a bhí an dá raibhíle sa séide céad líon ún iríma agus chuú seola eile agus chuir sé háart na gailtartaí. A mar fuirta sin bhí commodar art le déanú agus bhí na gcónaí deadline like so. Cairín an deadline ná déanam? Rud a hála dúsan na níor hanig faic. Agus an sin leiter éis deadline chum mat tríún. So bhí trí cean in sin agus ní ó féim láfan sa seo. So was it thuir se a sort Cibí hála leis an rud sin le bhí léir so tá beidir sé seart fón comthó gom agus nelas a go maithis bí an tú coppla cin tafada gom agus tá sé sus go tradition an sin ceacu iad a chur a ré níos fóide na iad eáil snéit go. Dúirú cúpla bar? Chuma mar seall bunaithe ar scíal faoi bidí from muckers agus is banna bhí an bidí from muckers gur ó Cheoil na dohartí sa tríalarí muckers bé tá sé tú le cilchata deisgur tíar chonneil agus bhí bidí fuair sí chuid tún sa cí bhfuil na siagaí. Anyway, tríal má seo.
couple trom, like. Yeah, no, yeah. Agus an scéal ráhan leis. Sin cuid dar saoil nach gur an neart caint faoi na siógaí san náma a dhéimi roin agus gur tháinig neart dar goid ceoil ón chaint sin agus ón na daine sin. Spás saolaíarta agus is rud a bhíon a bhí baint mhóraige le tradition agus cultúr fiddlearta hir honil. A nédil an rud a bhí againn Western sin, but mas maitin tú Nelly Boyle. Chred sin sna siagaí agus bhí blue wanted scéalaíarta hui agus útar na part gur the King of the Fairies, the King of the Pipers fast, Maxivne, Tarla, Maxivne, Puibre Mór, an ceoltar a smó omra a hannig is gaidór bhí sé go World's Fair ortieagnaí has a trí agus scríú Chief O'Neill síos léir mór scéaltaí ua ag amhain bhí party mór kosher mór ceoltarí galar agus bhí Liam Uí Mhaonlaí cool agus é gáil bodal pátín agus dúirt gur sé rinte bodal pátín leis an siag bhí caiint leis agus den tá scéal airisteantar a scéal se ag O'Neill gurún Puibre Mór caiint leis agus nat acu O'Neill because gur éon taon daine gur bhábal an nasc se dhéanú agus gur sé level eile. Tá ceoltarí éagsúla mar sin bhaine metas sin leis an scéalaíarta bhí acu leis an cheol agus caiit is muoite ribh radios agus telefísin a gur sin an na scéalta bhí gur iad sin na entertainers gur seo ró sé fír beidir go ró beidir na ró ach tí meiste seo an scéalaíarta bhí ar cool agus chrid sin agus chrid Nelly Boyle agus Yes, das is máile mar níomh sin, go bhfuil sé suite caiint agus an budéal putí ná áráintige. Agus sin rud agus tá bonti geile sin rud méid gal ré go den seo agus bonti geile sin rud an scanan a bhí má caiintear gur muidir gobar ar faoi Hughes. Dúirt Martin Hughes an sa rud sin caiit is spáis agal agus cáiríthe bín se ócé, cáiríthe bín se go deas bín se mai, cáiríthe bín dréirtan a man nó agan tún spáis. Ní héicle sin dréirt tarla. Agus tá buinte sin le planáil freisin má tá numar go planáil le rudaí is uanta go gcuiníonn sé srían ar an dríocht nó. Cinnte. A fásta tá sé mai rudaí a bhrú a maithar in nimmal agus sin spáis gur mailam héna bhíon go an rud a bhrú go dtín imil an luas go mábal a sinne mar ige ná an abaltarta tugam agus mata tú ar an nimmal eit go tú réile titim don chlí. Sin an eit go lua. So tá chlán agat in éis freisin, tá dú pósta? Tá má pásta le má bhain céal le gáanta Catherine na gahan. Siún gur bhhailm sinnim na cinna chomsí le garid sin Bridget Stay na le éil bríide.
Sin bhfuil againn an gláir seo, an teachtain seo, ó chun an cheoil, go mágad a suchta bhéilín, agus buchas mór ag dul de Ciarán Ó Maonaigh. Seán Óg Graham